Нұрғали Мақатаев, Қарасаз. Мен бақыттымын, бақытты жерде туылдым. Айналайын, Қарасаз, қасиетімен суымын. Сенің әрбір бұлағың, менің әрбір қан тамырым емес пе? Қасиетті тұрағым, қасиетімен суымын. Көктемде ерек ұшып, қаз қонып, қараушы едім тырналарға мәз болып. Жыр қыстап туылмас ем сірәмен, жаралмасаң өзім қарасаз болып. Сонау жатқан жасыл тауды көлденем, алғаш рет ес білгенде көргенем. Асқар таудың ар жағында ел бар деп, әжем айтса, әй сәбилік сенбегем. Қарасазым айтылмаған сезімен, мен іздеген бақыттың сен өзімен. Сенің ғажап табиғатыңды кімге айтам, кім құмартса, өзі көрсін көзімен.